E o le ua e susuai, le lalo langi nei, e o lai matutu puai o me, toto inai, le atua e ia whaapena o matou loto nei, tō mai le ua o ngā, o loa ngā sa. Ia tōpu ai le fua lelei ua lulu i nā mai. Ia fua mai ai, ia tai i se lau o fua. E ao ngai. Me atua e ia whaapena. O matou loto nei. Tō mai le ua o ngā olo. Anga sa. La e lava oile vi inga whaapaleina oile vi inga i au vai. Le atua le toma, le atua le alo, le atua le nganga pa ia. Mātou whaftaile nei tai au, mātou moelo ofu no wanga lei. Ia mātou wala au i lau fio, mātou i lunga o le polo kalame a lau whanau tutuli ma le afi. Ia. E lo wanga le lei i sau le e le mano le toto le tomai mamo o Yesu ke riso anga le lei atu fo ile anga i atu lau upu whamunu viana i o mātou ta ngata whanongo i ile anga le lei o lau fio i le pa i a lau fio i o mea umai lo vi inga no Yesu. Amene, amene, amene. Ia, whatalo kwa suafa manu malo Yesu ke riso lo tātou o li imunu tātou whaola le nei vahenga o le tae au. Ia, i leanga le lei o le atua. Ia, i whamunu ianga le atua i sio tātou inga. Ia, ia le li. Ia o le. Haleluia. Parasina i timu le titi samo nei. Haleluia. O binga na le tau olo iai. Parasina i timunga. Ia. Ai whaftai le atua ro iei ana whamu yang moro nanga lei sili ese. Iei lungo rana whanau, whaftai foi. Haleluia, manu viana malo Samoa. Whatalo whatu iso staff whaile ngata foi lea, i o tatou wainga o le whatu atua. Whai ona pale mai lea taimi, ma lea taimi lea whale taimi te tauna ele tatou whasoa. Ia whai whamanu yanga fo iso stasi e whalongolongo. Mōre tātou tus whai tau, i le mua le mareko so onga mai o le tātou polo kalame, so onga mai o le tātou polo kalame, aleluia le mareko le mtau mua, haleluia o le amataina o le mōre maumore wha evangelia mareko e winga le soifua o Yesu ke riso. Ia le na tātou whanongolongo, wāwhio i fo le nganga pa ia, ma le whetalai mai le atua, haleluia na iei whatasi ma ke riso i lunga le vai. Mori mawina. Haleluia. Haleluia. Praise God le whaunga na i lunga a matalia aile ngā nuenga. Sa iai le toftu fonga ma le whaososonga. Ai ana manu ma lo ke riso i mea uma. Ia se ia o ina. Ai aluna o maima. A matalana ngālu e ngā oka se au le lei o le whi au le atua. Praise God. Ia, ia le li. Le la ua oma le whai upu le e. O umana o ao. O oma i kapana umi a. A o a Yesu soro te i tangata. Te i tangata pe te whamunatu atu. So steamia te la unga e whau unga le atua ma le. Anga le lei o le li. Whātungu tātou le mana o le anganga pa ia e maofala lala. Le anga ilo ni mea le tino, ilo ni mea se tangata. O mea le anganga pa ia o mea le atua. Mwiwo, ele pe o se tusi upu au wa pe o se o iei le pule. Ia la ua whaitau tangata kwa mpea, tangata whatusa, tangata la unga a. E ia tangata e la unga wharetino i tangata la unga wharenga.
O la unga wharetino, e la unga wharetino, e la unga mele upo le atua ai ola palapala. Mai whape na aro langa le au wharasa i oma le au tusi upo. E ola whamasino sino. E ola so e vale. E ola whale anga mea. Whape na le winga na le upo fume ua. E le eise se tangata whape na whalongo iai. E whalongo whai pure lo suru lua. O ie lo suru. E lua sifuru. O vala au atu. Hallelujah. Ua matua ofo fo i la tau wilana mata upu. Awa o ia te i la tau whapei o se ua ia i le pule. Ai le pei o le autusi upu. Autusi upu ma le au wharasaio. E tau tala i le upu. Ai le o lai. Le emwhai e tangata ngalaku. Ngalaku. Na ato whatusa kompea le ia o langa ia. Ma ai ia Yesu ke riso ma le whaonga ino le upua le ato. O le pule. O le pule ma le mana mai le ato. Tala noa i tanoa le tangata o le anganga pa ia. E le wharetino. A o le tangata wharetino e lo le lei ato ai au mewhai. E se alaua unga e saufo i e tautala e se autala lai whai. Pe a whai tala noanga. Wai na le tautala wha maualunga, na le tautala fia sili, na le tautala wha fia poto. Mea nailo ai tangata. Ale ngā wenga ia le nganga pa epe au tātou tanda. A uman whaise ngā wenga. Tātou wha pe atu le ile ato au auna le au ngā i tātou wilunga o le ato. Whai pule lua sultonu le ua oia. Sa iei fo i la tosu nako le tangata ua iai le nganga le anga. Ua alanga fo i oia. Weso se taimia i Yesu e popole le nganga le anga. Ke au alanga i runga. O le tangata le alanga i mai ele e nganga whasalave. I ele. O te lau te lau sunga le whai lau tusi i mano manu i ele tae au mfufunga umwa wha amoi mo i lau sunga manu le tua manu i ngā luenga le nei aso manu lo atu whana ma le ainga. I o tato ua aila i. Sa ia i fu ile sunako le tangata ua i aile nganga le anga. Ua alanga fo i oia. Ua whapea mai, awe Yesu e le Nazareta, se alaunga i a te i mātou. Ua e mane umai e ina i a whano i mātou. Ua owilo oi o le pa ia oi o le atua. Ua e lo le lei uma ele. Ele ki apolo, ki apolo e mala malama ti apolo i a Yesu. Mai la vale amatanga le ngata i a ata uma ewa. Le le ua sa vali mai ia. E matau le vale a nasa vale pa Yesu i tofu tu fonga. Le na fai atu a Yesu a saufa asoso Yesu le fia ai. Le ua ai ti apolo tuli le ti apolo so se mea maise ilato o e ua fellowship. Po follow us i apo ilato o e muri lau so. Tau fai e whaale anga lau so e tau e misa whapena e tau fai tala lau so e. Fe tua na ima fe misa ima fe upua i. I alele. Aia, lele ua tūma le nganga le anga. Ale ua oso ua maua i le upu a u wharongo. Pero teimi a le whaape Yesu. Lisi a nganga nā tia pole pala au mai a kewe. O le atali ile leo le atua. O le nganga le anga. O le nganga le anga. A o le akari ia o ai. Ia kamiki le ngai pa ia. O le nganga le anga. Pape na sa ole nganga le anga e tau fai e. Hallelujah. E whaavi i mai tātou. Ole nganga le anga. E whaatonu le mano le suafa o Yesu. Keu si e mataala. Mataala. I ia lele. O le tangata ami o tonu e taita ina o ia e le atua i mea lei mea silsili. E aluanga i ai. Aluanga i luma, aluanga i tua. Hallelujah, o fele mea alo, ele tuta matau, le tuta o mawale, taita ina le tangata ami o tonu ele. Ele se me whano ai pe, lo fia ele vai pe, sa vali ele tafea ele vai, ele lo fia, le mu le afi. Tele le mawafi e tutu tangata i utof tele whare. Hape na ale, sa vali tangata fefe le anga le anga, misa ua ketini, talo whalawa. Manu ia le anga i mele ni te au malo whaita talo.
ia lele ia manu ia foi ngā luenga tutu whaiwa o whenga i nei tai au o sa umi foi po whaisau kofe ta pena i lau ngā luenga lele ua matua mo te i le alanga mai uf awe Yesu e le Nasareta ka usa o mai ki Apolo a ele ilo o kapana o mile foi ele lau ai pen va fena ilo ele ilo al kamalo le o ki Apolo o esa uri ene ia fano ia i mato no o le pa ia o Israel ake ia fa fonga fo ia fatu lo le o le pa ia mato ilo o le pa ia o le atua ona vavao atu le Yesu ia te ia ua whape atu ina whalolongo ia ma e alu fafo na i me wape na i tono saulinga i ia nganga leanga whaasalame ia e te talo e ave ese nganga whaasalame ina i tono le nganga whaasalame tua sai sei o mafeto o le mana le suafa o Yesu Kristo fai fala lave i tono le taimi o sauni ia anga le leile le ima io le leila ua ai leila o whalongo haleluia tatou wa ai tatou whalongo longo te le tangata o te fai whaade linga lava i kongo loko te le tangata o te whaa soe sa ia ese le mana i olo o lo ta pena fare le ima e ia le ia vi ia le tua i me umala ona ona fata fiti le o le anga ia te ua langa fo i ona fata fiti le o le anga ia te ua langa fo i ma le leo te ona alu wa ile i fafo una alu wa ile i fafo i ate. Me ia pe afa i te tū i le mana o le upo le atua ma le whao unga le atua e whai ai mea uma. I ia le ali. Te tū i le whao unga o le upo le atua ma le mana tele o le anganga pa ia. Ki whakongua lo le anganga le anganga. Ki wha Hara ai se a mau taia whaatono i le upua le atua. A wana ni te iwa ngai te le tangata e popole ai te le tangata e vesi vale ai. Iwe. Mi pe pa ua e ai na ape no fone e whakawhiki solo, i ka vili solo, kau e mai pe ka whape ngā whai ngariki. Wow, isa. Pe o sisi au walanga ka unga ka unga whai whawhewhe ka ngaka ia pe whape ngā. La ngai fa longo lo le si u fonga o le atua mo le upo le atua ka whakawhiki lo le nganga lea. Ma kauria la alu ese pe o le tala e tatou fa longo ia i le sa. Alu ese le nganga le anga mai ate oi. Alu na alu lo le. Alu fe alu lua i solo ile mea le istangata le mea tofua. Alu solo le toafa. Eise mei ai. Lato ele Mose me koe foi mai ai ake oi. Ai a foi mai. Mai tuspa ia foi mai ua teu fale. Foi mai ua umana. Ta pena le fale. Elena ta pena ma teu. Elena al teu o lo fale. Pape ia. File mula ia ngofu leima. Ia. Tau foi e fatumu. Fai se tatalo fatumu le fale suafa i le upua le atu. Ai ale tumu, e to sa ua le anga koe aki kongu i ake oi. Buasili e ilale le anga o lanfu ba le sa uma anga malo losi e vitu. Ai nga whakawhiki alu e koe fo ima i ake oi le anga. Anga le humatus pai, e alu whelu ai. Le ai maseme, ai sau i ato e u teu. Tafi. Ia nalu role a maisi a nganga la koukia attacking oe. E attacka.
anga pa go through ko ngar ke umale aya lo i se fainga o foi to tau fatumu le fale fatumu le upole atu ele ia simea ele fa kumu kanga suka pe fa kumu i fa fie pe fa kumu kanga fala wa maka pe fa kumu me ai pongi vai sua moria no fatumu le upole atu oe a saula ete lai matua fefea aisha langa la wasau wa teu le loto la wa fionga ne yo wanga sala yo me ava mai ta vita teu le loto la fionga le to tu tonu le loto fa tomu le upole to i tato a wote fela felwa inga le yaso a wote felwa inga le yaso fa tomu o le upole to ina ia le manu malo le to ya te tato le langa yang kele nga le nga fa sala ve le lungo le ala so semea o lama mai tato wa esele mana i o lo manu malo mata manu malo fatasi hallelujah vi ia ile tu vi ia ile tu praise God dosu mal fitu wa tau fa yofo ai ona tau fa yofo ai le o ila to uma wala to fisili letas o wofo kamaka ele ngaka ingala unga ola aya wa kupule fala vela besole le la unga ele ngata ina la unga fa tusa e tangata sole wa ile pule le tangata pe o kaukala ye se pule ole pule le atu a fa ku ole ale winga ole nganga pa ia le tala no ele mala mailtino o fa kuskusa ila unga la kusi upuma la forsai wa le pa lengia le lo po a mea la wali ia e fa pena le fa longo le stangata e la unga le stangata fai tau wana na tusioso ese a rope tapele masina talofa ni ia le taya yanga le ia tu le tu ele ngai mesta to ai ngai manu rewa malo fai talo iwe ai ese le mana i fa longo to atau fa yofo uma ngau fo ilunga le la unga fa mai o tau tala e pe ole o yele puli ale o toyo o mai te muatuli le te moni male nganga le anga sole wa fa ila singa ma losi fo yole va inga wa makua keke fa longo fo ona tau fa yofo ai le o ilato wala to fisili ai le tasi pe fa pe fe o le kingoa o le tino e fisili fa pe a o yo tangata o le atua wa ilo le wa o mai ati tato wa tato tu le pule ma le mana tato te soli e ngata ma akarawa tuli ese anga fa salave ya sa ele nei mata upu fo ya fa ye fo wesa kwa ba ile o kaka au tato te au tato fa na wale tu temi o tato ye nei o tato lo o mea fo uma o mea le nganga pai e mo mia ele nganga pai ina ia fa fo o e fa fo so stas mea uma la vai fa na wale tu e fa fo hallelujah awana i to yes tangata e ola pe ni mea tuai ma ola pe le olanga tuai lo tangata se wea keriso ole tangata fowi ona va pena ole nganga na ile upole to ina ia fa fowina tato wile ata imi male ata awa mo pule ye yanga le anga ma fetala yatu iai ona la to falo longo lea yate kua ke kanga ka fa pena fo ite tangata ia te oe tangata ia ole tino ite ia te oe amini fa talo fatu to fine mai Hawaii a Australia e pene sa augusto fa tua mi ia le tua ni ta e nei vai ngole ta ao fa tai fa ita talo mi ia le li el nei vai ngole po tono Australia po tale tolu fa lima ia portolu ia marole fa malosi malo ia le ngale yo le tu
Ia leli. E tātou te ia ile. Te pa o le te apolo mo le whaalongo le te apolo. O tangata ia wharetino. Keke. I mea tātou te tau talai. Io o lisi tangata na te le tau ta ua le soa fo Iesu. Ma tō o le whaalawe lawe anafi. Ta umai le tā tolu. Ta whaanga e tu le wha. Hallelujah. Ai ta umai le whaalawe lawe. O sio o mātou te i. Ua la vea le tā vale. O la nā tā vele na vea o la vea oti. Mea le mana ia le tātou whaas so tai o le atua. Māsani. Ia māsani i le atua. Si o mātou te ia nofo i tua. Te lofa o rātou e whaia le ainga ma. O ia e sau e fola tonga ma whai me whapena tā pena mea ai pia poto mai wa ini le mātou whale te linga. Anga e me pia au mai ia pia poto si o mātou wainga. Ia o si o saula o te ngia. Mo moa alo loto ina o ngol tala ua maliu. O to ngia oi mo ita whawhifi au. Io e leta i te o ai atu i mata whapea. E wha u mai ngutu pe ita mai ia te hau. Au fiatu la. Ai eiri. Leso ako ko mai ko wofo i kai whamasingonga. O kong ki whain kalong whamasingonga. O ita poi pasta. Mera na tā. Ia le limona mata e leta i te e ata. Paulona. E leta talo. E lea o ina fo i latou i o latou mātua pea o ina i tangata lea tūlanga. O sotono ta vareta talo felme te orita talo felme kako si o mia i tātou e au penga le o loleanga. Fana mai. Ala walu ta vareta no no fa elita talo e la o ta penga ta mai avel. La fana ue o la te mea ta foi tuli o so mai fa talo. E tau wapo e fira talo. Io wafa wailo e. O fa kola me fa pe alu ka vale io e. Pena yo istina il tina ole ainga o ilo o mai la to le ngalu ngai fa isia ele o tato ele stato malos na ole tu ana te lave ina i tato au ina mai le tu angelu lunga le ala me o tato te ia ele va pena lo na te mine fa inta talo mo te mi va be au mo te mi le a no te mi uma tato talo taule ainga taule sau me il fanau o il fanau mano le toto Iesu le au finga luenga le kalesia po le malo company ma business e kalesia o filme o finga luenga le ainga le to e kalesia mo le to ainga te talo sau le mano le toto Iesu ke ia le tu a tonu e fa e te wapa ai pe wha pe te utiro mo i tangata i atu. Whai le mea tauna e wha. E vi le la ua alu tawa. Ai whaaftai i le atu. Mua a vero na ola. Ai tu uli si au pae. Sil te i o mātou a inga le tinjiti. Ia ai so ia i. E pule le atu. Pea whaatamana le tangata. Hallelujah. Ele i pule foi le tua va pera al fatamana i ele o sea o onga te lele mo i tato sea o onga te lele i ele fa tai lava pel masina mo fa ma fan i ele praise God ia al me tato te o ina io tato whaalongo le seu fonga o leli. Hallelujah. A whai te ilo e te anu tāpale, ele whai sau ta tāre te le longo ole atua i lau tale mo ia e te whaa. E te whaa ola ina. Oi mātou pēr mātou o mwhaifi au. O whaifi au. O le mātou ta i ta i ma mātou to i ina pēr mai o te tatalo au. E ola ina alu tāpale whai lau tatalo. Ta maa, sau atu lea.
Io, te le tu ua ia, ulu me ua umasani ia ue fai. Masani a longo le atua i mea uma utelu ia. Pe ia lanto ina pe ia i fai fi au. Lau te lo tangata matua, le mautio, ele fa pe a pe lo fai fi au va pe a o e fai fi au po o kai po o oi. Tau fia i fa la velave. Aya. E fa fonga le atua mo le leo ta vale ange. Ele fa pe o le fai fi au le kia ka vale po o le ang fa pe le la pe ia i oi. Le ia mo mia ele atua po e manatu atu. A fa ue ma fo yo ka vale fai fi au la e si la fia ele atua fai fi au me o ele ai se finga no le atua fa pena. Na fai fi au ele manatu ile li. Sau le ala ile mano le toto Yesu. Fai il maros ya fai o tato le mana ia ina o tato fai fi au. Lo va tau te ate o. Te el mati o loi au ala matu longo ma fai fi au fai tatalo. Tatalo. Ai au ala au toi fafo au ala sawa ma o tele vave freeway motorways. Longo le atua. Longo ke riso. Longo le langi mea tātou te iai. Ta umai no le ngoti whaalo le whawhasa e moi soli ngai loa le lea ka le longa oki. Whaalongo i kala. Ngai loa le lea ka longa kaimi. A le tatalo. E le tatalo. E le lei le atua. Ona longo atu loa leo le tala ia te ia ili no umba o kalilai. A le longo o le o kalilai. Ua longo ato atu so sa moa le mea leo. A le na whailwa venga i vai kele. Tuli te moni vai te le. Ua alu le tala. Ua alu le tala. Yo tato ue le isi me tato tiso ona. Ia mo mor ka kafa le. Ka korkingo usi o le vave i o le kalangoa ia i aku ia Yesu. Sore. Pei ala afo i mai. Pei ala asau e talia Yesu. Pei ala asau e. Tāpua i mawhia i le li. Ngare kalala ewa. Ona longo i le o le tala. O maistanga ta aile o mai. Aile sauia a. Aile sauia. Aua halu le tala. Whalongo hoi. Ona longo atu loa leo le tala. Ia te ia i le no umma o kalilai. Mo mea tangata wharetino e vave i ora kaukala. La leu aku kāla ia. A le mana onga. Ia whalongo le upu ma ia ola ina le upu le atu. Ma ia sau ia Yesu. Wa nena na vai o Yesu le na fai. Saula e muli ia Yesu ina ufalo. Wala lua kule kala ia i mai mea. So le mea ngu vai e ola. So le oka. Ngal pa wale o le mea na vai e ima le amlea. A eleva. Ai mai lo wola ngawa suia. Le wha mawalunga sa iai walu ifo ilalo. Le pepelo sa iai walu. Ese le pepelo. Ato inga mea pena o mea wha pena e momia. A ele na o le tautala. Walu le tala. Walu le wha mukalanga. E ta oi o le tangata whaletino. Ele o es tangata whalenga. Tangata whalenga i ua masani. Ele se mea la ta ua tua i fuanga al paul mea lo. Ola e whalonga o ia o e tama. Ma e tatalo. Whatupu ina lau wha malolonga. Whatupu ina o wabenga i lunga o lo wainga. Ia le atua. Wala ato ulu fafo i le sunako. Ona watu. Ona watu loa lea i le falo Simona ma Andrea. Wo fatasi ma Jakopo ma Ioane. Sa ta oto ai fo il tina o le ava Simona i le mai vela. Ona lato tu ina atu loa lea ia te. Ona lato tau ina atu loa lea ia te ia. Ona soso atu lea o ia te ia o tango ifo i lona lima. O fatu ia te ia ilunga. Ona babae loa lea o lona mai me vela. Ona au auna lea o ia te ilato. Ia o foi lau so o a. Kua la matanga le leo keke o foi lau so.
o le foto a matal ngal wenga le foto a whalongolongo le au so e lo se le a tatou wawai ua fia tau sanga o tatou iei le lotu o la e wha le tonu wa tatou i e al teim tatou ti whi momo wa iei a ole mele o tu la i mai i aleluia ia ma le losa tasi kurasa talofa Hawaii ia le atua whamui atu isi tata ainga me Hawaii malo le usuvi ia le ua whaatasi mataltal no ai o il whale o to ina o Peteru ia o le tinala o le a vā Peteru tina o le a vā Peteru ia le ua atu o le ma ilo matua ta uati o le ma isma si tina o le matou wai tango i Yesu ilona lima whaatu ilunga malolo il suafo i Yesu lai e le mana lai e le wha malolonga i a ao le ali malolo le fine fia le fine au auna ia lono tasi le atina sa o pea i le tala inga ei se afumai wa au auna i ate i lato ia whai o lako vai mulu o lako vai o a mea uma e mo mia o fine lena au auna aisha le anga ua whai ia Yesu le vavenga ua wha malolo i Yesu mai lona mai ve bela sai ai o le tala le amareko le amatanga o le tala inga amareko haleluia o le tasi le atangata sa wha malolo i le amatanga o le ngaluenga amareko vi ia le atua le ngaluenga le a Yesu oi o le tina o le ava Peteru ia le li ua o le afiafi le ngotole ua o le afiafi le ngotole la ona latou au mai ai lea ia te ia o e mamai uma atoa mai ua ulu tino i te moni le tala le na ave le ua saua ili solo le na saua ili solo o saua ili solo le o tangata e o mai o me mai o e mamai ia ma e ulu fia i te moni ia le ua mai ele tala ua tumu ua ke Yesu le o le fiafia watu oka aisia o le tala le na ape haleluia ia le atu ua poto mane le ai le whaitutoa ona ia whamaroloina leo i lato ue tō tele na mai ese ua ia tulia fo i te moni e tō tele ua ia tu watu fo i te moni ua ia le tu watu fo i te moni e tautala aua ua lato i loa o ia e serke mongi le anga saule amakanga le anga whamarolo e ta malo le nganga le anga le na amata i whamarolo te i tangata a le ua whaatonu a le ufiri ngalo Yesu au wana i tautala ste moni longo winga unge e pea le ua la kwa Yesu kuli fafo lenga kuli fafo au le tu ua i eise ava no e tautala ma i eise si pea wailo le leia i Yesu ke mongi mamai ese ia i matua whaalo longo te unua te i tangata haleluia o le tae au wala po ai o ia tauri o le afiafi le whai e mele pa ma o i ainga o ma ainga pena i tatu i e tele o nganga whasalave haleluia tele o nganga whasalave tatu tala i le manu malo ke riso i le manu le toto i Yesu ke sau mea uma tatu te iai ina i ele manu malo i lunga o lau whanau i lunga foi o le haleluia ole e kalesia i lunga o lau whare whaingaluenga so se mea e te iai haluma tautala i le manu malo le toto i Yesu ke riso manu malo mea uma e te iai ia leli o le tae au o tau le uo a le tae au le walo i Yesu e talo se whalonga mai o le tae au uala po ai o ia ona ulfafole o ia ua mali watu i le mea tōfua ua talo ai
ua muli atu fo ia te ia o Simona mai la tou sa ia te ia. Hallelujah. Wala tou maua o ia. Ona la tou fai atu lea, ona la fai mai leo ia te ia. O loo sa ili tangata uma ia te oe. Le alu Yesu e tatalo. Ai o tu waile au le tatalo le ona so. Ona so ia na alfa tatali aya matole fato amata nganu. Ya fai fo te ile au so e fa pena tato amata ngolo ngalo ngam le amata ino lo talia Yesu. Tilo vale fo ale le a. Ya. E watu le au so fa mai Yesu o kale me o tangata. Me o tangata le ukumu mai fa fo yo fiko. Le sa ili mai ya te oi. Io e fa pena a. Tilo e pe ai el fa unga ya te oi mai ya te tato fa muli anga le langi. Tō mai ele atua ya te tato sa ili mai tangata ya te oi. Io fo ya le lotu. Io fo ya le lotu. Tato ai fo nei poka la me tato te fa longo. Ai le ataimi ma le ataimi fisu ya i tangata i lungo le poka la me. Mama ai le ainga ma le ainga e fou. Fa pena ai sea. O le sa ili o tātou le upu le atua. Tātou te le va pe sa le upu sa ili tātou tau te sa ili le mea la ye le upu le atua. Hallelujah. Fa marose i tātou. Fa fia i tātou. Fa olina i tātou. I mea uma. Ia lele. Praise God. Praise God. Hallelujah. Mai le loko pe maso ke le yo le kuma le kanga na vese lo ka isu ka. Hallelujah. Io e fa pena le praise God e fa pena le tu la mole. Ha o ina e fa muni anga le atu ya te oe fa pena. E fa pena ona suru mo le tangata ya te oe. Tangata la na una fu mo mai tangata ia le. Ona fetala ia tu le oia ia te ila tu ina tato wo tu ia ile ai. Lo o sa ili tangata uma ia te oe. Ona fetala ia tu le oia ia te ila tu ina tato wo tu ia ai. Excuse me. Yeah, excuse me. Yeah, leli. Ina tata watu ye ai la tala mai ina i o tala ia tu yai le tala le awa o le mea lea na o sawa me Yesu ia teimor tala to afa mata pula afa talo fatu ya to fine haleluya nei vai ngole tayao fa mo ya tu le tua ya te o tina talo ia nga leile i fufuanga porkala me o le taimi ma le taimi ia i manuia o le atua le amtanga le aso lo fatele ato lo porkala me mo oile tua fine ia le ma ia ina tato watu ia le ai la tala tamo i tato tala ia i o le mele no uswa wai ia ei lo tiu te malo ufaiwa a elu fu tala ai ale e te alu la atu ele atua upu ilo mutu ua ta pena ele atua oe aisa o le mea le anto fia ai oe tala polo ia tito o le mea le na utu wai oe gereta io e tele tangata e tauna ai le whapitoa la wai ia te oe man whaongaina oe te nofo i gereta whaatonu meo le ekalesia na e whaalongo wa umana utauta lao. Ie nisi mea na tauta la e whatu ele nganga paia. Apena a. Whapena tato uo mene mauti noa i eilo wala awina i e me upu e tauta la ai. Ta pena fo ine e alfa pe whamaro lo le maidea. Whaikalo le maidea. Pi ia leli. Ia i. Ia i whiatu le tatalo le whamaro longa. E se au me la te tatalo. Tatalo le whamaro longa. Ia. Tapali toto Yesu Keriso, the blood of Jesus, hallelujah, is the stripe for healing. Ona falava la mai malolo i tato, vai fai go tato falungu le upole, mai fia mai le upole atu. La ye fa malolo. O falava lava Keriso malolo i lo uso.
malolo tua ngane, malolo tua fin, malolo sia utama. Ia wa oka le mana i o nā tala. Suafa i wa lava le ia tala. I lau suafa i la le whātua te tua i claim lau toto. Whai loa i le mana o lau toto i lunga o lau ai sau sau. Whanua sau sau, whare sau sau me ta oto i sia utama. Ioi. Sau sau le mana o le toto i Yesu Keriso. Oa ule tangata. Ia mai whapea le fo oa ule tangata angasala. Wai te le whaia i lau marosi. E te le whaia i lau marosi. Tama o oe ona le wha marolonga oa ule tangata angasala. Ubo whataunu uine tusa o lau o fio. Oa ule tangata angasala. Hau tu le manu malo ma le whaatua tua i le toto i Yesu Keriso. Sau saulo fale, sau saulo ainga. Sau sau foi fale le kemi la momoi poe anga kele anga le anga fasala vei. Hallelujah. Tonu o tatou fale i ia leli. Sau sau o tatou fale o foi ata ui o la mea foi le fai sau sau le ainga sau sau foi whanau ta pena atu mo le a onga. Lunga latou taabale o ia ve taabale. Io la foi o latou foi latou tala sau sau ia le foi tu foi o latou ia. I ia leli. Pana tu mai le atua ia te tatou pe tatou langona le atua i lunga le. Ia leli. Fa o tatou pokon. Wo ia tala i foi i latou sunako i karilaia. Uma matuli te moni. To se sunako aso sfarsaia ia Yesu kuli anga leanga. O saule le pela ia te ia wai o ia te ia mato tuli ia te ia le o saufo ile ko inga mai. O fapia mai a fai wa e fina ngalo ia e te mawhaia ona wha mama ia te au. Ona muti vale leo le alofo Yesu ia te ia. Wa apa atu lona au wa pa iatu ia te ia. Ma fetalai ia te ia. O te loto ia mama oe. Pori e sa au ke loke a mo mai whapea langa e. Maureen, mai saila ia malore soifua mi ia le atua. Whamuni atu le atua i langa e misitatu ainga. Se mana onga whawheiloa ia le atua Maria latu po Maria latu. Ia vi ia le li, ia le anga le lei o le atua i le sio tato ai le vista ngata o mose mai. Ona te tatalo, e te tatalo le suafa o Yesu Keriso. Sauli le pela. Ule lau mai whape salu tango iai. Tango iai ina e whape na e pisi kore le paya. O oe le tangata e le au ngā me whamai nge iwa e pa ia koe e le pela. O oe o le tangata la ia i le alofa tu noa o le atua ke pai ai po le ulu pe pai le tau au i oe. O oe o le pele a le atua. O oe o lo e whaia me umai le mana o le suafa o Yesu Keriso. O le atua inga mai whamai o loke au le langa i pipisi. Oh, touch in the name of Jesus. Suafa o Yesu e malolo. O a ao fa malolo. O a ao ele ni o lima tu lo ele ni o ao. O a ao fa malolo Yesu le represent ile fa atua tua. Ia lele. Hallelujah. Ele leile atua I Jamie Umalava. Ele leile atua I Jamie Umalava. Praise God. No, wapa ia Yesu le pela. Ona matua vao atu le ona matua vao atu le ia te ia. Matu atu lo ia te ia ya wafape atu. Fo ia te ia. Ia oene e ta watu sina tala I se tasi. A ia e alu ina faali oe le awostaulanga. Ma avane o mea na polo ia I Mose
mo le whaamamaina e whaima whaelonga i a te ilato. Yesu awe kaukala i sesi. Awe kaukala i sesi wa. Ai alu wa ai mea ngā whamai mose. E whai e ilau taulanga. E whai e ilau taulanga. E ke alu e ave ili awos kaulanga. Yo wai matau le o le awos taulanga la. E ke i wai fesiri. O i ele. Ai awe te tautala i awala. Io le ua anuka baro. Ai alaku. Ele ngofo. Ma tau le au ina ia te oile fia ma le oi. Ke anu whaasara lau so. Hallelujah. E ke anu kaukala so lau. Oi bo maroro. Ke ale whaila o kaulanga i le uos. E ilo ala umalai ka ngaka. E le mawhaina vau. Ele mawhaina tau fia isi. Pea oina o le mea ta oli lo loto. Ai pau arona ua le usta. A ole oli ia. Ele mawhaina na babaoa i lalo le ta uatu o le wha marolonga i Yesu ke risoa na maroloa. Ia vi ia leli. Savali salu ta alofa. Ua alu ma le oli. Ua alu ma le fia. Awana le whai ai men whatua Yesu. O wike kau voices. Ai alu kau na vole au moskaula. Aua le mawhai whapena i ati tatou. Ia o le mea e le mwhai tatou tua i lalo. Aua le mwhai tatou na tia le wha maro longa lo tatou atua. E le mwhai tatou tu ua i lalo me le leu whai. E tatou tia vele vi inga i le atua. Paule me aune i tatou ta ua i seisi ala. I o tatou ta ua ina ia maua lunga le vi inga o le atua. I mea uma tatou te whaia. I mea uma tatou te savavali ai. I mea uma ia on tatou whatau no ina vi ia lele. Ia i le atua le vi inga. Ia i le atua le whamanu. Ia i le atua le whanetanga. Na wata watu, mataule la wate te i o staulanga. Ia saut whai upumuri lo tatou. A uaru watu ia. Ona matuata la ia tu le. Sala laule tala. O lea ele i toe mawhai ai. E ia ona maliu whaali lea ai. A ua nofo i mea to fua. Walato wane fo i ate ia. Mai tu wale koe alu Yesu lea ai. Aia. Walu nofo le tonga bao. Mana ia fo i lea. Se i lu i po aila tangata. Alu ma ele nofo tangata. Wafo ua ilo le Yesu wata wale ele il kakare. Wasa ili mai tangata ia Yesu awaru Yesu no fole va se iloa po mo ilau po fero loto pete alu pe su el tangata lengo mana yo tato wasa ili Yesu sa ili le mea o ia Yesu mo tato loto se pua ina maila na fa marolo se ia mo moli mai ate i tato ule upo leolo se ia tato fa longo a ofeta lai mai Yesu I mea sili ma le matangofie. Hallelujah. Ele ino fonofu tangata aia. O matuasa ili po fea Yesu. Leanga oni mea fau. Peno fea atu mo mea fau ilo wolanga. Se ue ya keriso le tangata fau ia. So stay met savali e fai upu tangata fai tala ya te oise alanga leva i fau lo wolanga. Pe o sa foi la kari ole akua. O sa foi ia va pena. Tamala le vi ia le li pe ulo fa pena a te popole. A ua e te popole. Hallelujah. Me la to te fai upu ia te o fa mai Peteru. Hallelujah. Mo Peteru ta upu tonu fai upu sumalua. O le me la to te fai upu le anga ia te oe. A o ina asi mai se taimi ia te oe. Hallelujah. Baba aya ke oe malau a mio ngale leima le a mio o tupu mai a ke riso. Ona lato vivi ia ile atu. Ia whamanu ia le atu ia te oe. O Yesu na il neita yao. O Yesu mo oe mo a ui neita yao. Hallelujah. Praise God.
ua le manofo ria tangata. Aia, ua lato vala au le suafo Iesu iso se me ta'ua tuai. O Iesu le Nasareta. O Iesu le ao le whaamarolonga. O Iesu o le whaamangaloina a tātou wangsala. E maise le teimi ua tātou iai. O ia o le puluvanga o le whiangainga. O ia o le leinga o i tātou male atua. Ua tātou le leilo na toto pa ia. O le malamalama o le poto. Haleluia ma le oli e le ngata. Ua tātou maua mai a keriso. Whamunia le toi ato e le leitai au. Vi ia le li. Ia whamungo e tātou whiroa. Ilungo le tātou polo kalame. Ile Charles Fumare. Lua whamaru o tuoi o nafi. Ia na ta mai lo le whaalame lave lea. O wala au atu. Ia te mile mo mo le whaalame lave. Isi o wafine na la vele tāwale si tātali o si o. Si o uso na la vele tāwale ia le. La vele ilan tāwale ia. O wala au tuno e ile. Wale whikawika pokala mena ngare la wala mauti o i tua. Haleluia. Au maisi o mato watali ile. Ia evi ia le li whaftai mo whaamawhanwhananga. Whaamawhanwhananga ile tātou le upole atu. O le aigo le atu e masani le whaamawhanwhananga. E masani tātou. Vi ia le li o le ala o le lalolangi umore oti. Haleluia. Au ia isi oti lo ainga o oi whai oe mwhaamanuianga. Whai oe mwhaamanuianga i lo ainga. Haleluia. E te avele upole ola le upole atua. So i fua o na o Iesu nei te au whilo e Charles Fulua. Amen e amen.